Бүгінгеттен жүкізгі ғапляш волейболға республикатағы чемпионат сағаланна, бұсырыға мирне, ленске, алдан мене қанлас, ұсалдан бүлі ұлыстарыттан, ұны жүкізгайттан, қорат тағынағы бәуеліктерттен 37 қаманды күттар. Олар орталырғыр сүрбе бір әрджон, онына 16 жақталар қамандылары бар. Чемпионат екі күн үстеті ғытылылар, түмікке арас номинацияларынан бастыңлары талықтара. Ойыл бастығы күттағымыт. Так, бұл рыңыттар. Тут был никаких бедпит, когда бобутен был туго шуей, туго, ага, состава шуей, вот то бары были мне ахтажер, тахтар. Мы хана вар, хайди варан хер, то есть дха организация, да, мин, она аня обдум, я ужин хубол лагала, она ол усил тухаре, хайди вар.